Moni kulikonse kumene mwapanga chiganizo komanso chisankho chokhala pafupi ndikane mawanu waluntha. Ine ndi Robert Abel Kalindiza. Yafikanso nthawi imene timakupatsirani ndithu program imeneyi komanso matopic osiyanasiyana kuti inu ngati nzika za dziko lino muzikhala ndi mwayi operekako maganizo anu. Ngati mmene mukuonera pakanema wanuyo nkhani yaketu ndi imeneyi kuti apolisi komanso mabungo omenyera ufulu wa anthu ali balala maboma Nsanje komanso Chikwawa komwe anthu akuchitirana nkhaza ndipo ena mpaka kutaya miyoyo kumeneko. Masiku apitawa zinaveka kuti malo obisika abambo kapena kuti ziwalo za abambo akuti zikumasowa mwadzidzidzi zomwe zinapereka mantha akulu kwa anthu kumeneko. Ndiye izi zinapangitsa anthu omwe amaganiziridwa kuti akumachita zimenezi kumenyedwa enanso mpaka kuphedwa kumene. Ngakhale kuti anthu ambiri ataya miyoyo yawo, zadziwika kuti nkhani yomwe inabukayi siyoonayi ndi nkhambaka chabe. Inali nkhani yongopeka, nkhani yabodza koma anthu ena ataya miyoyo. Andi chimene chachitika nchakuti anthu amene amaganiziridwa awa kuti akudulidwa ziwalo zobisika anatengeredwa ku chipatala. Ndipo kumeneko achipatala akatsimikiza kuti anthu atu ngakhala makamba zimenezi ali bwinobwino, ziwalo zawo zili bwinobwino, zili tayali, palibenso vuto lilonse. Ndiye zinaoneka kuti pamene panalino mpungwepungwe. Ndiye pakadali pano anthu awiri ku Nsanje aphedwa komanso anthu asanu ku Chikwawa aphedwa, ndipo anthu pafupi 43 omwe akuganiziridwa kuti achita zimenezi ali mchitokosi cha polisi. Ndiye kusonyeza kuti nkhani imene iyi ndi yayikulu, sizochedwanso. Lero lomwe nkhani inalowa court, ndipo first grade magistrate amene ndi Ane Chikhadzula wa mboma la Chikwawa alamula kuti anthu 28 omwe akuganiziridwa kuti adapha anthu kumeneko ku Chikwawa abakhalabe mchitokosi. Ndipo akuti anthu amenewa asakhalenso ku Chikwawa ayi koma apite ku Chichiri. Akakhale ku Chichiri. Ena adapita kale komanso ena amene apezeka kumene akakhalebe ku Chichiri kudikira kuti bwalo lalikulu la milandu livenso nkhani imeneyi. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ngati nzika maganizo anu ndi otani? Munthu kungopeka nkhani mpaka ena ndithu anthu ambiri kutaya miyoyo, ndipo ena akhala kuyankha milandu yakupha chifukwa cha nkhani zachibwana zimene munthu atangokhala anati ine ndikhangati ziwalo zanga zasowa. Maganizo anu ngati Malawi ndi otani? Tione lero kuti kodi amene ayambe kupereka maganizo ndi ndani. Hello, muli bwanji? Ayi tili bwino. Ine ndi Kalindiza, tafikanso pa chidzulo pompano paluntha. Nkhani ndi imeneyo, maganizo anu ndi otani? Ine ndine Zuze Banda ndi makhakono kubiseko kudowa. Chabwino kudowa. Komabe pori ndikuyenda ndi mulwaliro ndi wachikoti chani. Mutu ndi wautali ndithu. Chabwino tibwerezabe koma mutilole kuti ulendo wina mukadzakhala kuti simunamvetsere mudzalole kuti azanu apitilize. Koma lero ndikumvera ni chisoni ifwa ndinu munthu woyambirira. Zona. Ku Chikwawa ndi ku Nsanje kunabuka nkhani yoti abambo akumangozindikira ziwalo zobisika zasowa, koma kudzafufuza bwino zipeza kuti nkhaniyo ndiyongopeka. Koma ngakhala anthu amadzazindikira kuti zinthu zonzabodza, anthu ena aphedwa kale, ena mpaka kuvulazidwa, ndipo tiyankhula pano anthu ambiri amangidwa nayo nkhani imeneyi. Ndiye tikutero kuti tsono ngati zitero kodi maganizo anu ndi otani? Maganizo anga kuti Amalawi tikamava chinthu samanguthamangira kunena kuti chabwino. Ndi bwino kuyamba kuchifufuza. Pakumazeza kuti muno Malawi nkhani zambiri zimakhala zabodza ndi zimakwera. Ngati muone nkhani imeneyi ione kuti si yachilungamo, muona zena atsedwa. Mwaona? Imene zoti sizoyenera yayi. Ndebe ofuta zifufuza kaye kumapezeka anthu ambiri amangonama. Ndithu vere. No, tikuthokozeni kwambiri kuchokera kudowa. Ambuye akudalitseni. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Amene ndithu oyambirira enieni kuchokera kudowa.
akutero kuti tisamangopupuluma ndi zinthu za nkhambakamwa chabe. Elo muli bwanji? Ife tili bwino. Nkuti mukuimbira dzina ndi ndani? Tikuimbira kumzimba zinanga ndi Love Mom Geza. Chabwino, mutu ndi umenewo muli ndi 1 minute. Maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ndoti zikhulupiriro zimene anthu amakhala nazo zopanda umboni. Chabwino. Timaona ngati kuti anthu azikhala ndi kafukufuku kapena achipatala tenge mbali. Tatitsa pepani bwana. Pepani bwana, mutsitseko TV. Kanema wanu mutsitseko. Tikuti zikhulupiriro zimene pepani amene wakhanga tisiti vana bwinobwino. Kumati uku akuvera kanema, akuonera kanema, uku ali pa foni. Tipange chinthu chimodzi, pamene tili pa air titsitse kanema wathu. Muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji? Ayi tilipo. Kaya dzina ndi ndani nkuti mukuimbira? Alita ari kuja mama. Takulandirana Alita. Ndithu. Nkhani ndi imeneyo. Nkhani liyomvetsa chisoni. Nkhani imeneyi ndipo ineyo ndikusowa yambira. Chabwino. Chifukwa chakuti ngati Amalawi amene limadziwika madziko lapansi kuti ndifana mtendere. Mtendere uchita ukasula. Ndibwerere kumbuyo pang'ono 1992 kapena 91. Chabwino. Kamuzu adarelo nena kuti mufuna Amalawi mufuna madivate. Koma madivate ndi nkhondo. Ineyo ndasunga mawu amenewo. Lero dziko lathu lino lidalandira ufulu wa makhalidwe mchiyankhulo chomwe. Chabwino. Koma zinthu zina zimachititsa manyazi. Mwachitsanzo titenge ngati anyamata amavuta ku 25 yaja. Kutengedwa ndi apolisi nkumakaloza kuti timaphera pano. Koma chimene limandinyansa boma ineyo anthuwo avomera kuti ndife. Analola tsopano makuone nga umawatenga amene kuja kundende kumaula kuja upita nawo ku khoti anthu ora adavomera amafuna akamve chiyani. Ngasimuna mwakambakale kuti nkhani ya ufulu. Tsonana nga wophedwayo kuti adalipo ufulu. Tingutenga nkhani ngati imene ichitika kumwerayi ndi nkhani yomvetsa chisoni. Ndipo ngati ifeyo dziko loopa Mulungu ndinaona ngati kuti boma litayika lamulo ngati lomwe lija lidali la kamuzulija. Chabwino. Ophanza ake nayenso atani kodi aphedwe. Chifukwa anthu amene aja aphedwa anthu 7 amene mwanena pamenepa. Choyambirira aluza abale awo makolo. Wana aluza makolo awo. Ichina chilichonse kwawoko chonongeka pulasi boma laluza mitsonkho pamenepa. Ndi zomerengera malamulo m'manja mwathu kuti uyu kumganizira lere wakuibira m'masonko nena. Kupha munthu uja apha umboni kaya. Chifukwa mmene limachitira boma limatosalengera malamulo m'manja mwanu. Ngwireni munthu uja ngati ndizoona tele likanene ngati mmene anatengera kuti anapita nawo kuchipatala. Nzoona ati mwanayo ogwirilidwa imene jayamba kukhala sentence tsapano milandu. Chabwino. Koma munthu uchina chilichonse chakecho ali nacho wina uja wamuganizira uja waphedwa kodi mufuna kuti uzonena kuti tidzichita mantha oyendatu. Then naona bengati kuti kubomaku ofunika parliament pakali pano itakumana. Ipangela mulo lokhwima la anthu chifukwa zimene zizochulukira. Ifeyo kaleratu sitimaona olobokosi la maliro. Samatiloleza okuona munthu wakufa ngakhale mgogo wako. Mirumu athu munali muyenda zinthu zina zosaona kuti munthu wafa. Kwa ineyo ndidambaona munthu wakufa ndili nzaka 28. Koma thupi langa lidagwidwa mantha kuyamba kumeneko. Lero udabwelero democracy
ana zaka 5 4 3 kumaonelela munthu akuphedwa kumauchedwa dalela ife zimenezi kuti alibe aliyese adali msilikali wanzake sizimachitika chabwino ndeti ngoli pathaboma kuti tione ibomali kuti lukonda nzika kapena akonda chiyani akhwimitsela mulo kumbali yokhayophanayi munthu ulele kubafona akaphedwe foni ya 20,000 akukarudzire moyo ina naona kuti china chilichonse apapa tinguchunjika kubomaku kuti iwo ati chiyani chabwino chifukwa muona nkhani ngati imene iyi maloya wena ozungulira mutu akachimira anthu amene acha maloya ota ozungulira mutu iya maloya amakhala tophunzira bwino ayi uphunzira chimwene sichikhalire izo nzoka chitotenga kusukulu koma chikhalire mchina nkuphunzira chifukwa zimamvetsa chisoni munthu uyu chigawenga ndithu koma maloya akamuyimira amatanthauza chani maloya awa mukaona ayi amenewa ali ndi ufulu afunika belo iwe belo munthu waphedwa lero ine ndulira bambo wanga waphedwa kapena mwana wanga andiphera chifukwa chomuganizira nde loya akanene kuti ayi munthu ali ndi ufulu wopha bambo wa ine wapha mwana wanga amene sitichita naye loya anga ankhale zochitsiru ngati zimenezo iyayi musatero nkhani imene iyi inafunika kuti maloya akakhale uko akakambe jaji ndiwo lakwawa koma loya kumeneko asakakhaleko kuti mwina anthu ufe tilongosoke tikhale mmakhalidwe abwino chabwino dziko lino liluyendo ipo chifukwa cha maloya amabakira zinthu zonyasa moti kumaloya kwakhala bwineyo ndidzima kwambiri chifukwa ukuchiona kuti chinthu chonchigawengewo akachimira chili ndi ufulu wena ndajangati amanga ali ndi akazi ndiyana moti nene kuti kundende kuli mabachelor okoka maloya amankhula zichewa zopusa ngati zimenezo ine ndichula kuti nzopusa chifukwa munthu yakumutse kuti adononga chuma chakoma munthu mmodzi ndi akaphe anthu gulu loya wina atikati hayi amene ali ndi ufulu wakuti tisachite zimenezo ngati amalawi iwowo sukulu yawoyo nkuphunzira kwawoko akemire milandu ina imene mwina alimbira na minda kapena madimba ayi pepani kwambiri maganizo anu aveka ndithu ndikudziwa kuti ndinu okwiya kwambiri komabe pofuna kupereka mpata kwa wena tikulemekezeni sikoma kwambiri tathokoza tikuyankhula ndithu kwa mphamvu kuti ayi bwana amenewo ndi maganizo awo ndithu kuchokera ku Ntchisi. Hello, muli bwanji? Ayi tili bwino, nkuti mukuyimbira komanso dzina lija? Ku Ntchezi nkhani itu ndi imeneyo maganizo anu ndi otani? Ineyo nkhani nayo ndikuza kwambiri. Chabwino. Isangati Malawi, the home heart of Africa. Ngati kuti tamusire muzochitika Malawi dadane kodi. Nkhani jaye mmene atero muja mapeto ake tapa malizakhaye kuti anthu ajasana olakwa. Kuphedwa maolere azibale awo ndi kuti panokolera malekakati. Taphunzirapo kuti ndikuona ati zile za mtima kaye tisana yambo kupanga tisoni. Chabwino. Nkhani kino mwana kuti kanye. Chabwino. Taphunzira kupha yaye ingakhale beza lomaleka zini. Komanso ndinafuna ndigirende manga yanga za amaleza kumene kwankula kuti kwanji kuparliament munakhaliritse lamulo lokhwima. Chabwino. Lokuti pochita ngati chimene chichi azimulanga nifu chilango china chacha. Ayi chabwino. Ituti mawanga nalamene usakadala ayo koma azimvesa isoni kwambiri. Ayi ndikuthokozeni kwambiri kuti mwapereka maganizo anu. Amenewa ndithu akuti ku Ntchezi. Mukudziwa inu kuti mbali yakuno kuchigawo chapakati kudowa kuli Chezi, nkatikati muti mafika mu Ntchezi kenaka kuli ku Ntchesi. Mawu atatu amafanana koma amene watu ku Ntchezi ndiye kuti chakukanengo uko ayi ndithu akufanananso ndi ajawa maganizo awo. Muli bwanji? Muli bwanji? Mukuvekera pansi penipeni kapena tiyese pamenepa. Muli bwanji? Ibu yolaino chokolele. Ayi tilipo mukuimbira kuti dzina lija ndani? Ayi ine nangoima
ubande jero tiazi unogolomoti kuyimbira nda ngwebira upechotera ubande jero tiazi chabwino nkhani tu ndimeneyo sindikudziwa kuti kuchokera kumene ku Golomoti maganizo anu ndi otani. Maganizo anu ndi otani pa topic imene tikukambirana lero? Anangoyimba tu opanda cholinga chenicheni ati. Tikamayimba chonde timvetsere topic yathu tikatero hayi ndithu zili bwinobwino. Nthawi ndi ambiri aliyense ndithu timpanga accommodate bwinobwino. Muli bwanji? Hello, muli bwanji? Hello, tibwe muli bwanji bwana? Ayi tili bwino, kaya mukuimbira kuti? Ndikuimbira kumachinjiri kuplanta ine Mtuwe. Mtuwe nkhani tu ndimeneyo. Bwana zomvesa chisoni kwambiri. Imene tikumakhala mwayi maganizo zali munthu aliyense amakhala ulindo. Kumbuyo kwake kumakhala anthu ambiri amene akumuyang'ana iye. Zona. Choncho chinthu chikachitika tipeno khandi umboni weni sanapangepo china chilichonse. Sitikuyenera kutengera malamulo m'manja mwathu ayi. Taona ndaluza munthu amene ali ndi udindo ena amuyang'ana iye uja ndipo ena amene apita aja ndi anthu amene amayang'ana kumbuyo. Kupita kwa munthu amene uja kwazoza anthu ochuluka. Anthu 7 kuphedwa. Anthu 7 kuphedwa. Pazifukwa zace za nzizo panda ndumbo nomwe. Choncho tingopempha boma kuti lamulo ligwire ntchito kuti enanso asatengere lamulo m'manja mwawo. Ayi takuthokozani kuchokera ku Blantyre. Mukhale ndi madzulo abwino. Nanonso chimodzimodzi. Hello, muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji? Ayi tili bwino, nkhani tu ndimeneyo tikumbutseni dzina lija nkuti mukuimbira. Ine ndine Joseph Kajasu kwa Bwetu. Joseph Kajasu kuti? Kwa Bwetu kudowa. Kuli bwanji kwa Bwetu? Kuli bwino, kumene kukulonso kuli bwa? Ayi kuno kuli bwinonso. Zomwe kwambiri. Ayi kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ni yakuti nkhani iyi ndimvetsa chisoni. Pakuti anthu ambiri masiku ano azolenga malamulo manja ndiye angukhala ngati chikhalidwe. Ndiye kumene zochitikira pamenepo. Hello. Kodi yalowa penaso. Manetwork ita kupanga zake sotule. Muli bwanji mukuimbira kuti? Ndili bwino baba, ine ndikuimbira kuno ku Kasungu. Chabwino. Kaya dzina lija ndani? Ine tu ndine Chere kuno Kasungu. Chabwino. Topic ndimeneyo. Inde baba ndaimva kwa basi. Chabwino. Baba ine ndimatentero nena kuti mwana wa munthu akakhala khodwa abadwalero ali wakhanda. Mwika mkhola mwa ng'ombe. Adzamba kulira songa ndi ng'ombe. Mwana wa munthu kuta? Mwana wa munthu kubadwa lero kali kakhanda. Ndi kumwika mkhola mwa ng'ombe. Na akhalitsa mmene muja adzamba kulira songa ndi ng'ombe. Ndikulangula zimenezi chifukwa zimene zachitika kumsanje ndi kuchikhwala. Nkhani iyi sidayambike lero. Idayambika ndi kale koma chifukwa cha bodza. Ndiye bodza lijalamba kumera mizi zipatso zake zimenezi. 1964 to 1994 pamene bada bodza limeneli kuti lero element imene chifike mpaka napano anthu aziruza miyoyo mpaka napano. Abakiri muruza adabweretsa bodza ku Malawi limene bodza lidapaka aliyese kuti achotsepo chipani chija cha Malawi Municipality ndikubweretsa botsopano zimene zilipo leronse. Element imeneyo kapena kachitidwe kameneko nkamene tsopano kamera mizi pana kufika pano lero ndi ena awo amene akuphedwa. Ngati mungakumbukire bwino titangowa mboma la zipani zambirizi chifukwa cha ufulu masankha atsogoleri. Aliyese adamba kutenga tsopano chilichonse kaya ndi malamulo kumayika m'manja mwake. Ndipo takuza anthu ochuluka, anthu ambiri osalakwa. Zifukwa zina mtalimonetsetse azimaya madulidwa mabere.
anthu alapita kumanda kunaliso aja kuti china chiplanti ngati mungakumbukire bwinobwino baba nkhani imene idadzaveka ku Blantyre na chiplanti kumene kuja tidaloza miyoyo ya anthu ambirimbiri aya kudakupopa magazi anthu kunapeka saika nyama kakuduwa ngati mungakumbukireso baba zimene zije zimabangika poja zikhulupiriro zimene anthu ali nawo koma chifukwa chonena kuti tili maufulu amene atsogoleri zimachitika zimene zija mwadaladala kuti aziphimba m'maso anthu momoti anthu aziyang'ana zipatso ndi utsogoleri ndi zitukuko zimene zikhoza kubwera kudera anthu amakhala kutangwanika ndi zikhulupiriro ngati zimenezi ndiye zikufika mpaka na pano tsopano mukhoza kuona kuti kamene kaja kadamera mizi mwana wa munthu akulirabe ngati mbuzi chifukwa wayikidwa mkhola mwa mbuzi mpaka na pano atsogolera amene alipo pano pawa botsa lomwe lija adamera mizi mpaka na tsopano alowetsa kuti chitukuko chisamuoneke kudera anthu asamuoneke kuti misonkho yawo ikugwira ntchito chifukwa adalowamo koma ndibodza chonsecho ndikuwa minyoyo ya anthu ikuluzika chifukwa chona kuti ifedeka mubodza ndiye bodza ndimene kupweteketsa vanthu baba kuti kuchikhwama chimene chilika chichacho ndi nkhani za bodza zimene kuno ku Malawi nkhani ya bodza yangooneka kuti imene ndimene yatenga mlingo chifukwa kuti anakawayeza azibambo anakawayeza apezeka kuti katundu wawo ali naye yense bwinobwino ndimene nkhani yake ilili advantage yake ndionena kuti anthu alibe kuopa china chilichonse kudziko chifukwa chitetezo kulibeko mwachichazo mukhoza kuona kuti mayi mchazikilalo yapote waphedwa ataphedwa munthu amene uja anthu aja ukatenga ena akundende akalekale kumabweretsa kumashashalika amalawi bodza lokhalokhalo pamene anthu amene apha amene uja ali chete osamangidwa ndi anthu tsopano kuti akhoza kuopa kuti akapha munthu akachita choyipa kwa wina nanga sisakumangidwa ndi tsopano zimenezo zamukanga kuti ndi zimene ku Malawi tapsanazo misi ndi chimene chikudandaulitsa kunena kuti mukamtenga mwana wa mng'ono ndithu kumuyika munkhola kamwa mbuzi kamwa ng'ombe chichitidwe chake chonse chidzafanana ndi chimodzimodzi zafika mpaka na lero zimenezi moti anthu akadadziwa kuti tikulowa mbomamu anthu amene akuti akulowa mbomamu adayika mobodza ngati ndiwikumbukire bwinobwino adatenga imfa ya chilima ija ndikupaka magazi anthu ndikupaka matope anthu kuyika mobodza anthu nkukhulupirira kuti koma izi ndezenizeni bodza limene lomwe lija laba 93 92 94 mpaka na lero lino tsopano bodza limene ndimene tikulira nalo tsopano pano pepani kukasungu muli ndi 1 minute zona kwambiri tikadadziwa bodza limene lili kuti ndimene lidzachitikire mpaka na pano kuti tidzakhala tikusowa misika yoyenerera tidzakhala tikusowa fetereza tidzakhala tikusowa misonkho yathu kuti anthu azingotitengera tidzakhala ifeyo tili anthu kuti pena paliponse kwa bizinesi kudandaula kusiyana ndi mmene zidalili kumbuyoku zimwe zilizavotayi koma tinavotera chifukwa cha bodza ndiye bodza ndimene likuononga bodza ndimene likupha chifukwa cha atsogoleri amene alipo amabisa zimenewo akhoza kuchita chifukwa zimene amalonjeza tizimene amachita pano yayi ndiye tikuluza zinthu za moyo wa tsiku ndi tsiku tikuluza miyoyo nanga muona munthu amene waphedwa kumene kukuyi azibale wake akuti chani anali ndi maudindo osiyanasiyana koma kuphedwa chifukwa cha bodza koma boma palibe chimene likhoza kuchitapo chifukwa chichitidwe chawo cha bodzacho ndi chimene adachizikitsa chifukwa ngakhale wonso ndi abodza kumpando chifukwa cha nthawi ndikhoza kulamphula zambiri koma peza mandiuza kuti ndini 1 minute ndimati mtero kuti bodza ili lidamera mizi aliyense amene azibwera apa kumabwera ndi bodza chifukwa mpakana pano malamulo anthu adayika m'manja mwawo nkhani yake ndi bodza momwe azita chikuko amaleka kena kuti kangusokoneza kakasokonekera kanthu kamene koko anthu azipanda chidwi ndi zimenezo anthu azipanda chidwi kuphana momwe tiwazikapo zitukuko ayi pepani tithokoze kwambiri kuti munayimba kuchokera ku Kasungu ndipo mukhale ndi madzulo abwino. Ndathokoza tu apa. Hello muli bwanji nkuti mukuyimbira? Ife tili kuno kainu ine dzina langa ndine Brave Joseph Kajasu kuchokera kuno kudowa. Aha kaya kuli bwanji kudowa? Kudowa ndi kwabwino kwambiri oti nkhani tikuvai ndiyo yomvetsa chisoni kwambiri apapa. Oti bumari likadakhala chilili kwambiri ku nkhani ya mbali imene yakumwera chifano nkhani
ngati zimene zizi zimakondozeka mbali komwe kumwerako kumwera kudadzatulukapo munthu wina wake anaveka kuti ina chipati makangati kuti azijambula mafilimu koma mafilimu tidadzapeza kuno bwino azidziwa kuti ndiaona ya ndiye zinthu ngati zizi anthu akagwidwa onena kuti aphanzawo chonchomo amene wafunika kuti apatsidwe chilango choopsa ndipo kuti dziko kapena kuti wina aliyense amene ali ndi khalidwe ngati kumenewo apezepo phunziro asadachitenso chabwino ikatero lero tidzakhala ndi Malawi wopepa komanso Malawi onena kuti kunjako kamamuva akhala Malawi ochititsa kaso chabwino ine maganizo anga ndi omwewo kulunthako hayi tikuthokozeni kuti maganizo anu amphamvu kwambiri zikomo kwambiri tikutero ndithu pano pakanema wanu waluntha programu yake ndimene ndithu chidzulo tibweranso posachedwa pano titaonerako izi zimene azathu a Air Malawi akufotokoza ma new developments kumeneko. Announcement: transition to cashless ticketing. Malawi Airlines would like to inform all valued customers that effective 1st May, all ticket purchases will be conducted exclusively through cashless transactions. As part of this transition, payment will be accepted via bank transfers and POS machines for various banks available at our offices. This measure is designed to streamline our processes, reduce transaction times, and ensure a safer, more secure way of completing bookings. Cashless ticketing will complement our existing online booking platforms, our website, and our mobile application while aligning with global aviation practices that embrace digital payment solutions. We encourage all customers to prepare for this change by making use of the available electronic payment facilities. Our sales and airport staff will be available to guide and assist customers during this transition. For further assistance, please contact our customer service team via customerrelations@malawianairlines.com or call our support line. We remain committed to serving you with dignity, efficiency, and care as we embrace this new chapter. This announcement is brought to you by Malawi Airlines Management. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Nkuteka mwangotipeza kumene pakanema wanu waluntha imene ndi program ya chidzulo konkuno kulilongwe ku area 2. nkhani yake ndi yakuti kuchikwawa komanso nsanje kunabuka nkhani yabodza imene anthu amatelo kuti ayi azibambo abasino alo zobisika zikungosowa mosadziwika bwino koma atafufuza nkhani ndi yabodza. Kumamene amadzazindikira ndi kuti anthu ena aluza kaye miyoyo anthu 7 ndithu amwalira komanso ambiri toyankhula pano amangidwa. Ndiye pano tikuva maganizo osiyanasiyana kuchokera maderanso osiyanasiyana. Muli bwanje? Muli bwanje mtonkulu? Ayi tili bwino. Dzina lija ndi ndani mukuimbira kuti? Ine tinekene de Kampala ndili Johannesburg. Johannesburg ku South Africa? Yeah. Chabwino. Kaya nkhani tu ndi imeneyo mawu anu ndi otani? Nkhani ni imeneyo nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo nkhani yochititsa mantha. Ndiye chimene chikufunika boma ndilandilengepo gawo lina lake ku parliament iko tamapiro ofuna kumaneno kwabela ndilo limene zikusukazi ndizothandiza fazo kuti pano pa zinthu ku Malawi nzori udindo pano pa kuzana wa polisi uli manja mwathu kwamidza kangu kuphana tizosadika bwino bwino. Ndiye kufunika boma mamba amene pafulirani ofulikepo luntho lokuzera kuti mwake athu wange tsipoga more muntazira manthu phamizake osaloziphana ngati kuku yonjo yake. Chabwino. Zedi muntu nkulu khali mimi mfanga mbeko ndi imeneyo ndithu. Ayi tithokoze kuti kuchokera ku Johannesburg mwapeza mpata oimba foni. Somo kwambiri muntu nkulu. Si zina zazizira kumeneko kwati? Ya, pano kuzala think it's better for zikonto julika ngati Durban. Chabwino. Johannesburg mu nimene sikuchira manka alondi kutole yewe na bola ningakhale maridi kukhala ngati kuchiteka zinifobia kuma. Ayi chabwino. Ndibasora khala buno panda kuchitika china chiti yose ya. Tithokoze kuti mwapereka maganizo anu kuno kumudzi.
zedi mtupe mkulu. Zikomo. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji wakulu? Ibulungani bwana. Aiti libwino dzina lija ndani tikumbutseni nkuti mukuyimbira? Ine ndi Malitsofa kwana kuno kunsanje. Kuli bwanji kunsanje? Kunsanje tu kwa muno bwino kaya kumene kuko. Ayi ndithu kuno kuli bwino nkhani ndi imeneyo yokhudza komweko kunsanje. Tathokoza kwambiri. Kaya maganizo anu ndi otani poti zikuchitika komwenenso inu muli? Maganizo athu amene tingapereke mu ndaya pano. Yonena kuti boma asalikirire anthu amene apanga chiwembuchi. Chabwino. Komanso ndikukumbukira kuti dziko limayenda bwino kwambiri kamuzu alipo. Chifukwa chonena kuti kuzomba kudali makako okupha aphedwe. Anthu amene apanga chiwembu amene ngati atasindikizadi kuti apanga chiwembuwo ndi omwewo. Boma ligwirepo ntchito kuti aphedwe nawonso basi makako aja kuzomba kuja azigwira ntchito ameneyo. Koma simasiku ano kudabwera ufulu utu pacha. Ndiye ufulu ndumene kuti sokoneze chifukwa pano pa munthu akakhala ndi ndalama zake akusowa nazo mtendere akungophedwa ngati mwina mwache ni nkhukuso pano. Tikukhala ni anthu akukhala ndi ndalama koma ndalama zawo zijasakuzidya chifukwa cha anthu oyipa ngati amene wawa. Akukakhala kuchichiri kuja kuti akukhala kumene kujako 3 years 4 years koma sakuseva. Akukhala kumene kujako kumadya sima ya boma. Boma ikuononga mamiliyoni mabiliyoni a ndalama ndikumajesa munthu amene wapanga chiwembu kwa munthuso. Pamene zake wapita lero pano mabanja wa anthu amene akuzunzika pano pa azunzika kwambiri. Uzikumbukira ku Nigeria ngati kusali ku Nigeria mzibambo wina waje wapa ana 4 makamoti ngani mene mukuidziwa bwino. Nosatra zaje boma gamula kuti ba imene sina ivetse bwino imeneyo. Aphedwe pa makako timamvera ma wireless wa ma TV timafatira. Chabwino. Waphedwe pano tikunena pano akukanyongedwa. Chifukwa chonena kuti wakwiya adi pakumabwanapeza kunena kuti mkazi wachokapo zosatira zaje ana bambo akufunsa ana kuti mayi anawapita kuti mayi athu wachokapo zosatira zaje bambo waja wakwiya atenga mpeni ndikumangu alafana osefo. Boma yamutenga ati yesu sakakhala to life prison yayo koma notfule kumudawo yesu tikuphe basi. Chimodzi awawawa apa anthu osalakwa masenga aja amene angakachese ziwalo za munthu paliseche kupatula kudula ndi mpeni. Ndiye zinezi ndizonama ndithu zimene ndakumbukira kuti ndizonama chifukwa kuti dzulo ndidali mgalimoto ndimayimisa galimoto anga dzulo ndimazimvera mgalimoto ndapeya ndizonama zimenezi. Boma yesese kwambiri kuti anthu amene apane ndithu ndipo boma yesese kwambiri kuti makakwaja kuzomba kuja yambe kugwira ntchito ufulu uli choncho kumano ayesese makakwaja apolishe kuja makakwa awapolishe makakwaja apolishe aphedwe. Lamulo imene igwire ntchito chifukwa china kuti mapirizoni mwathu ambiri amwayiwo ine ndikukuuzani ndicho kuna kuti boma ikulekerera ikusamala anthu zigawenga zikusamala zigawenga. Chabwino. Boma ikusamala zigawenga akalaka kuti sikusamala zigawenga mumvese apa kungompha munthu pano pamwalero pano kungothawira ku polisi wapulumuka. Kuzikajaso nsima pamene zakuja watani kuja wapita. Ipepani kuchokera kunsanje. Nditu bwana ndiye ife zimene zozongati fe Malawi tikuzunzika anthu ena kumasala kuya makomomu sakugona makomomu kusaka ndalama kuti mwina apeze. Zosatira zaje akupanga ataki pasero ndikukupha akangugwidwa amene ujakupita kuchichiri kuja boma ikumuseva. Sentence for life. Sentence 10 years. Sentence 15 years. Zakuwafa ujananga. Okupha mwana aphedwe. Tathokoza maganizo anu kuchokera kunsanje. Mukhale ndi madzulo abwino. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji mayi wanga? Bwino muli bwanji? Tili bwino kuno kuluntha television tikudziweni dzina lija komanso kumene mukuyimbira.
Hello. Ayi ndithu amenewo khangara nangobwera apo. Hello. Muli bwanji? Muli bwanji? Ayi tili bwino, mukwezako pang'ono mawu kuti anthu akumvetsereni bwino. Mukuyimbira kuti dzina lija ndi ndani? Kuchiladzu. Chabwino, nkhani ndi imeneyo kaya mawu anu ndi otani? Nthawi ino ndi yakumapito. Chabwino. Ayi ndithu network ikutivutirapo. Muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji? Ayi tili bwino, nkuti mukuyimbira tikumbutseni dzina lija. Baba noyimbira kuchisi. Oho. Nditudi. Ayi muli ndi 1 minute eni ndithu tachita ni samale muja munkachitira ku sukulu kaya mawu anu ndi otani? Mawu yanga alipo. Kani njomvetsa chisoni. Poyamba ngadanena kuti ufulu udatsa ku Malawi ndiwoipa. Komanso ujotsala mulo limene lidalipo lakupha dziko lino lidawononga. Popitirira yapo nimamva chisoni munthu ampeza ndichida wapha munthu. Ndiye akapita ku polisi okuti suspect. Amati chani ku polisi? Okuti suspect ongo mganizira chabe koma munthu amkwira ali nacho chida wophera mzake akuti suspect. Zimandikhudza. Chabwino. Ndunena izi chifukwa chake nchani? Nkhani imene yachitika kumwerayi kumsanje ndiomvetsa chisoni. Anthu amene akundidandaulitsa kwambiri kuno ku Malawi ndi akuti maloya yali ku Malawi ndi maloya yali maiko ya kunja kuzungu ku Ulaya. Isafanana maloya kuno amasiyana bwanji? Ndi zizake za zinthu osati maloya yothandiza. Chifukwa amatenga munthu woti wachita choyipa akudziwira chita choyipa iwo nkukanena kuti nkakuyimirira mkhoti iweyo mpakana upulumuka. Nkukapezekati munthu woti adapha mzake nkupulumuka. Ndipereka chitsazo bambo, ndipereke chitsazo munilonde. Perekani chitsazo. Ineyo mng'ono wanga adaphedwa 2014. Pepani. Umuponya mchimbudzi chake ndipo nyama yake anthu adadya. Nyama adadya nyama yaja? Mlandu wa 2014 mpakana panova ukadali kukhoti. Ndipo anthu amene adachita zimenezo adapezeka kuti ena adapatsa belo kuti mpakana pano adangosunga kwa munthu mmodzi amene ali kundende asanagamulidwe milandu. Makhoti yakuno ku Malawi ngozerezeka ngosathandiza. Maloya ali kuno ku Malawi si anthu pawo mkuba ziko mukwambiri. Ayi pepani kwambiri amenewo kunchisa akuoneka kuti akayankhula kwambiri ati alakwa ndi anaona kuti angolekezera pamenepo koma atachitako ndithu. Ayi pepani kwambiri kunchisi. Hello muli bwanji? Hello. Ayi amenewo so atitayikira. Hello muli bwanji? Lero tu network ifuna iti palamulitse ati. Hello muli bwanji? Ayi tili bwino, takwezani ko pang'ono nkuti mukuyimbira dzina lijanso. Kuno ndi kuphalombe ku Migowi. Kuphalombe ku Migowi. Chabwino, nkhani itu ndi imeneyo kaya mawu anu ndi otani? Ine zina langa ndi Mikundi. Mikundi? Mundilole kuti ndiyankhule pa nkhani imeneyi. Chabwino, inuyo ndithu takulolani yankhulani ndithu momasuka muli ndi 1 minute. Choyambirira chimene chapangisa kuti anthu aphedwe anachita malipoti. Anthu amene anata? Anthu amene anachita malipoti kuti ziwalo zawo zasowa.
ndipo amenewo atatayizidwa kunapezeka kuti ziwalo zawo ziliko ndizokwanira. Oho. Anthu amenewo koyambirira ndi amene apangisa kuti anthu aphedwe. Kotero kuti amene onso akhale nawo pa programu ya anthu amene aphawo. Chifukwa apangisa kuti anthu aphe ndi iwo onso amene auza anthu kuti aphe anthuwo. Ndizotikhuza kwambiri makaso tipepese kumabanja amene achitiridwa izi si chinthu chabwino. Aliyense analengedwa kuti akhale ndi moyo. Kwento munthu ngati akukwanisa kuchosa moyo wanzake ndiye kuti ameneyo tu akupereka chiweruzo pamene timamva kuti chiweruzo chili kumwamba. Ndiye iyeyonso ndiye kuti ngati wakwanisa kuweruza anzake mpofundiranso nayenso aweruzidwe pa umunthu. Amenewo ngati poma mwina alimalephera kunena kuti mwina sangakwanise kuti apereke chigamulo chonena kuti aphedwe. Tipemphe bomalo kuti amenewo moyo wawo wonse uthere kundende komweko. Amene anachita malipoti kuti ziwalo zawo zachoka koma akunamawo ndi anthu amene aphawo onsewo akakhale kundende azafere kundende komweko. Nthawi yawo izakwanira ali kundende komweko poopatu kuti mwina nangasi anthu ena amanena kuti wapangisa kuti anthu achaphedwe ndi wakuti ngakhale pano mapresident amakana kusayinira lamulo. Mwina nawonso poopa kunena kuti sindingatero chifukwa chonena kuti nawonso akaluwa m'Baibulo amaona ngati ndi chimo. Koma amene wangosungidwa ndi boma. Kaya zili aphala lokha koma kufikira moyo wawo wonse uthere kuti kundende komweko. Chabwino. Kupha munthu ndi chinthu choopsa kwambiri ndipo ndi chinthu chomaliza pa dziko lapansi. Palibenso chili choopsa kwambiri kuposa kuchosa moyo wa munthu. Ngakhale president amene amaupanso imfa wina aliyense ali pa dziko lapansi amaupa imfa kusonyeza kuti imfa ndi mathero achina chilichonse pa moyo wa munthu. Ndiye wina asaphe nzake iyo akhale kunja kuno. Iya kuli bwino akhale kunja kuno kumali muchitokosi moyo wake wonse uthere kuti komweko. Maloya amene anenera mukunena kuti maloya ntchito yawo ndi kupulumutsa anthu amene alakwa ndizoona timaziona pa dziko pano. Ndi mmene zikukhalira siwo amafuna ndalama. Komano makhotiwo tikanapempha pa magistrate ayiwale kunena kuti moyo sasinthanisa ndi ndalama ya. Taona ife anthu akumapita ku UK ena ku India osaka moyo ndi ndalama koma ngati nthawi yakwana munthu yamapita kusonyeza kuti moyo ndi chinthu chofunikira kwambiri. Musachisinthanise ndi ndalama ya. Chabwino. A president alowererepo tisangotiso iye ayi ma MPA aku parliament chani koma president iso alowererepo chifukwa amene ndi chitidwe oyipa kwambiri. Chabwino. Zisapangise kuti zipani zina zizipeza choyankhula kuti mulamuliro tamba kuona izi iya yasasekerere iya. Kwaso ngakhale ena wanga yankhule zimenezo munthawi yawonso zimenezonso zidaliko. Koma analekerera tiyapemphe kuti awawa izizi asazilekerere. Zinthu zoopsa anthu 7 simasewera iya komanso anthu amenewo asiya ntchito yayikulu komanso asiya anthu pamavuto kwambiri. Kotero kuti chikhala chovuta kwambiri kuyiwala imfa yophedwa munthu imakhala yovuta kuyiwalika kwambiri imasiyana ndi kudwala. Amenewo atolere onsewo amene akuonesa kuti wapha nawo amenewo popeza tanena kale kuti boma likumakana kuti safuna kusayinira lamulo loti mpaka phedwe koma amenewo asazabwere kuoso. Amenewo azachokere kundende koko kuti akaonane ndi muomo. Chabwino. Bwana ine mwina maganizo anga nditero. Tithokoze kuchokera ku Mwanza maganizo anu. Kuno kuphalombe ku Migowi. Kuphalombe ku Migowi. Ine Mikoti. Tathokoza kwambiri kuchokera ku Phalombe. Madzulo abwino. Inonso chomwezo. Zikomo. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Ndili bwino bwana, wene muli bwa? Ayi tili bwino kaya mukuimbira kuti tikumbutseni dzina lija. Ine ndikuimbira ku Nchinji Maseko ine ku Nchinji. Ayi tathokoza Maseko ku Nchinji, nkhani ndi imeneyo maganizo anu ndi otani? Ayi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Kuti masiku ano ndithu anthu kumayenda ndi zikhulupiriro zimenezo ayi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ndithu chimene ndikuona ine apapa ndichoti anthu ukhangatira anthu asiya kuopa boma sili kuopsa sopano. Pano pa boma sili kuopsa? Boma sili kuopsa.
chifukwa cha ndayankhula zimenezo muonesese kuti even kuboma kuntundapo ndalama za boma zimabeba anthu amangopasana mapero kupana kumene kukuchitika angopasana mapero ndi anthu aona zimene zija ndi izi sopano chitidwe kufalikira fota anthu anasiyapo pa boma poka pafunika munthu ndithu president wa serious kuti azasinthebe zinthu mboma chabwino kuti anthu aziopa boma liziopsa kwa munthu aliyense ndi wa boma chabwino. There's no way munthu wina basangozuka kwachosa munthu moyo wanzake mmene zakhalira mwayi sizoni ndeneso ndikanakonda ndigwirizane ndi aja kumanzaja kuti president asaope kwambiri kusaina ngati afuna kukonza Malawi ndikufuna sanite umalawi kuno mchitidwe uwu ayi chabwino asaine ndithu anthu amenewa akanyongedwe chabwino kuti ena mawa amene angakhale maganizo ngati amenewa azichita mantha uzali kasunguza kutenda 14 years ya wose kindu kalibe nangaja wao wapita aja uganiza kwa kuganiza kwanje tu ndibwera kwanza tawuyiza ngao ya mati maloya maloya anthu amene I think mfano kwao sisichike kwa zintungalizini kwa zionepo mwina oku mafamily kwao ya ndikuona ngati sana zionepo ndibwera wao kuphedwa kapena mwana wao kuphedwa lazima ndapisa munthu abandama za boma mbona ulipo koma ukamuteteza mpana mlija kuwina kusumira so boma ukamulipiraso yeti mwana kuti nchipuri kiti boma tiri wopsa chabwino anthu kandi ndama za boma azopa one kwa cha boma suka ngozopa koma anthu panopo mantha ali mapanga lino zimene ufuna mapanga apo likinda limaona kumenyera basi chabwino kanisi kuchilikali jana phedwa kumvera uti ya boma tiri wopsa pang'ono ufunika munthu kuti akonze boma lizopsa chabwino nditi njalo wasasekerere atenge zoti moyo wawo wose kundende ayi neso ndikanakonda kuti ngati umboni wapezeka akaphedwe kuti ena atengepo chabwino ndithere pamenepo bwana Kalinde tithokoze amaseko kuchokera ku Mchinji chifukwa cha maganizo anu ayi ngathokoza kwambiri zikomo madzulo abwino ayi inunso madzulo abwino ayi khani ndimene ndithu pamene tikupita kumapeto kwenikweni kwa programu yathu pano tatsala ndi mphindi zochepa ndipo ndingotengako anthu awiri basi tikatero ndiye kuti tidzakumananso ulendo wina nkhani yomvetsa chisoni malinga ndimene anthu ambiri akuyankhuliranso. Hello, muli bwanji? Ndili bwino, muli bwanji? Ayi tili bwino, kaya nkuti uko? Nkupisa kuno. Nchisi ya jawani. Ayi nkhani ndimene muli ndi 1 minute malinganso ndi nthawi. Chabwino. Ani yoda ulisa. Kumabe ndione kuti lero ndabende kwazathu wa polisi. Chabwino. Anthu apingisaka nafika 7 yakada kaunti ali serious. Polisi went. Anthu osaka nafika 7 akafa. Muchitseko kanema wanu tatitsani. Chabwino. Chabwino pitilizani. Kufa kwa munthu mmodzi andile kuti anthu anapanga ripoti ndithu polisi kuti zinthu zinake zochitika zolakwika uko. Chabwino. Adayenera kuthamanga nukateteza anthu aja. Zamwene nazi kuti anthu mmene alankhulira muja ati boma pano panthu saliwopa. Ife ivi na polisiwo akamagwira ntchito yawo amagwira ndithu ena ndi mantha. Ndi mmene anthu dziko lino lafikira. Chabwino. Moyo wa munthu ulibe value ayi. Ndipo ndipempha Malawi azanga. Wina aliyense yakoza kulakwira anzake koma tisati yonse moyo wa munthu yayi. Mulungu anapanga munthu wodabwitsa kusiyana zolengedwa zina zonse. Tiyike chikondi pakati pa munthu. Walawa munthu ukambira nani koma kupha. Moyo uzitikhudza nanga ndili ineyo. Ayi ndithu zodandaulitsa japemphe ndithu apolisi uraka ngova zithamangirako nsanga nukateteza andi munthu olakwa amangidwe anthu alangula zambiri zimene zochitika dziko lino. Zosakhala bwino zimene zikupsinja Amalawi akalakwira pakamaka kwa anthu osaukana amene amapita ku ndende. Nzoona. Olemera ayite maukhala kuyendabe.
ndiye apereke chitsanzo munapanga poliboma la kuchitipa ukalonga kuna panthu ambirimbiri kwe kuja mlandu wake sidali kuti natabwanja oti ukalamba kuti ni fiti koma apapa naye tipempe bomali lidzuke ngatanga kanike apatsa MDF amapanga internal security zinthu zake zikavuta chabwino apatsa muna andizi ayi ndikuthokozeni chakumadzulo kuno ulendo wina mudzabwere koyambirira kuti tidzamve maganizo anu lero litimire pamenepa zikomo kwambiri. Tikuthokozeni nonse amene mwakhala ndi mwayi oyankhula nafe pano, komanso tipepese kwa nonse amene mwalephera kutero potengeranso kuchuluka kwa anthu. Tsiku lina tidzayankhulana pameneponso. Ndiye pamapeto pa programu yathu ya Chidzulo kuchokera kuno ku Luntha Television, ndipo mutu wake lumenewu ndithu kuti nkhani yabodza ikupititsa miyoyo ya anthu ambiri kumanda. Ine ndi Robert Abel Kalindiza, madzulo abwino.